La familia de una joven revisó las grabaciones de seguridad y, completamente conmocionada, llamó de inmediato a la policía. Valeria, de 23 años, había comenzado recientemente un nuevo trabajo y llevaba una vida tranquila en la casa de sus padres, en Ciudad de México, junto a su perro Max. Sin embargo, su familia comenzó a notar un cambio repentino en su comportamiento. En los últimos días, al regresar del trabajo, Valeria se encerraba en su habitación durante horas con Max, sin salir. Además, comenzaron a escucharse sonidos extraños desde dentro del cuarto, lo que preocupó profundamente a sus padres. Cada vez que le preguntaban qué estaba ocurriendo, ella permanecía en silencio, lo que solo aumentaba aún más sus sospechas. Para intentar entender la situación, decidieron instalar una cámara oculta en su habitación. 2 días después, mientras Valeria trabajaba hasta tarde, revisaron las grabaciones. Lo que vieron los dejó completamente en shock y, sin pensarlo 2 veces, llamaron de inmediato a la policía. Continúa para ver la siguiente parte. La tensión dentro de la casa aumentaba mientras todos esperaban respuestas sobre lo que realmente estaba ocurriendo dentro de ese cuarto.